Yeah. Okay. Origin at last. Ooh. 最後に一つだけ聞いていいかな。 Jesus Christ. 気高き信念も醜い欲望も折れない Jesus. 悲惨な絶望もすべての実在は不在に収束すると分かっていてもいくらもがいたって虚しく消えゆく運命としても Cut the volume down, but by God, how did they not account for your volume settings during that? そう言ってくれると思っていたよ。だからこそ継承者になったんだろうね。今回の世界でもよろしく頼むよ。Prologue. The clumsy villain and the mysterious woman. If that's your volume settings, are they stupid? Alright. I've turned down my personal volume and the stream volume is halved, actually. I'm sorry, do they... Is this... Oh, that's Tenebrae. Kiss my feet. So they... I see. Okay, so they dubbed it only in... Well, they just didn't dub it in all the languages, which... Alright, I guess. Kinda just makes it awkward for me, but... Sure, I guess. It's good for no one, actually. It's the only time you actually stayed to read the story. Okay. Yeah, hey Lantius. Been a while. This is just... By fully dubbing these, you've just kind of given me nothing to do, game. Because if it were dubbed in English, then... At the very least, people listening in would know what's happening. But now, the majority of people who watch me just listen. So this is a little annoying for me specifically. I get it, but... Epic 6! Can't catch a break. I guess not. I never can, really. Is that a green horse? 死ぬ直前まで喧嘩するなんて仲睦まじくて素敵だわ。さて、それじゃあ仲良く終わりなき悪夢に沈みなさい。
Ooh, we got some help. 急ごう。ここまでは追ってこないさ。安心していいよ。 They didn't finish her animated sprite before finishing this. Because I know this is a planned character. Alright then. Glorious Queen Robin. She's pretty cool looking. 助けてくれたのはありがたいが、お前たちは何者だ？そこの女の子、真珠を扱ってるように見えたが、まさか継承者か？その通り。何日かここで寝泊まりしながら情報を集めて。 We got a friggin' Uzi? Hard to tell from this angle, but maybe. 私たちだけでそっと逃げ出そうと思ったんだけど、どうやらハニエンがそこの子馬と知り合いらしくて。ハニエン？リナークが契約した真珠の名前だよ。ちなみにリナークってのは君たちを助けたツインテールのチビちゃんね。そして私はそのチビちゃんの保護者ロビンだ。だからチビじゃないってば。もう16歳の誕生日も過ぎたのに、いつまで子供扱いするつもりなの？ Alright. よかった、無事に脱出できたんだ。本当にありがとう。おかげで助かりました。 Were they? Child. 自分の命が危ないかもしれないのに、自らを犠牲にして私たちを助けると。 You have an unfitting voice. よく見るんだビクトリカ。継承者とはこのように高潔な存在のみがなれるものなんだぞ。君みたいにわがままを言えば誰にでもなれるものではない。何言ってるの？私があんたたちを助けたのはね。あ、私のネックレス。使えそうなものを持ってたから、命を助けてあげる代わりにいただこうって思っただけ。 So much for the requirements to become an heir, huh? ダメ。いくらなんでもそれだけはあげられません。何それ？助けてくれてありがたいんでしょ？だったら誠意を見せなさいよ。 What necklace, by the way? 継承者になれるのは高潔な存在のみだっけ？ハニーね、君はどうしてあんな奴と契約したんだ？人にはそれぞれの事情というものがあるのよ。まあ、私たちの事情はいいさ。私は君たちの話の方が気になるんだけど、ザイってやつが真珠だというから、じゃああのお嬢さんが継承者なのかと思ったら、そうでもないみたいだし。 Okay, hasn't picked an heir yet. どうして契約も交わしてない真珠と一緒にいるんだ？ Yeah, I feel like there's a story behind that. それは話すと長くなるんだが。That's what we're here for. 真珠とは女神の分身の手助けをする継承者を見つけて契約することで、かの者に神聖力を与えられる存在。人間が持てる力の範疇を超えた莫大な力が余すことなく世界の救済に使われるように、何事にも揺るがない高潔なものに権能を与えることと思っていたが、選ばれし者よ、君は何を守護するために私のもとへ来た？ Okay. 何？このずんぐりむっくり Chonky little thing? Sure, why not? どっかのおまけでもらえそうな安物のぬいぐるみみてえだな。その割にはやたらとカッコつけてやがる。なんだこいつら。まだ継承者と契約しておらず、 League is apparently voiced by Dio. いないためにしばし仮の姿でいるだけだ。 I could kind of hear it when he was doing narration earlier. He's putting on a bit of a full set out for this right now, though. But I can definitely hear it. 私の真の姿はこれよりもずっとかっこいいんだぞ。そうなの。じゃあ早く契約しようよ。
何のために私の元へ来たのかと聞いたはずだが、質問に答えない者と契約するわけにはいかない。ヒイラグ家を取り戻すには継承者にならないといけないから、これでいい？つまり当主になりたいからということだな。Angry Unicorn? Hey, Via. Thanks for following, Via. Welcome in. そんな貪欲な者に継承者の力を与えることはできない。徒歩でここまで来るのどれだけ大変だったと思ってるの？手ぶらで帰れなんてありえない。さて、どうするんだお嬢様。意地を張ったら簡単に諦めると思った？ You just kick it. 何をする？契約者がいないとどうせまともに力が使えないんでしょ？ Alright then. 私と契約する気になるまでそばに置いて思いっきり振り回してあげる。言っとくがうちのお嬢様は結構いい性格。 She's not screwing around either. She will beat the hell out of you until you agree. なるべく早いうちにおとなしく契約した方が身のためだぜ。このならず者ども、どうやってこんな奴らがここまで来たんだ？ Oh, jeez. 継承者にふさわしい者にだけこの場所を教えるようにと大陸で最も誠実な司祭に頼んだのに、まさか君たちはあの信心深い司祭にまで乱暴を働いて。 Devout priest. I can think of who that might be. ああ、モフィードとかいう司祭のことね。 Couldn't tell you his name, but that might be him. Nope, that's him. I'll admit that's definitely him. That is exactly who I was thinking of. その人がうちの屋敷に立ち寄った時、使ったカップだと聞いたけど。 Yeah, that'd work. 昔ヒイラグ家の宴会で起こった奇跡について聞いたことがあります。あのお方の唇が触れた途端、水が香り豊かなお酒に変化したそうですね。 Is Origin Ras straight up Jesus? まさにここに制約の継承者様の唇が。 Then I need him even more. この司祭なんだかやばい気がするが。 This guy is fucking weird. とにかくこんな貴重なものをくださったのですから、私もそれにふさわしい情報をお教えしなくては。さあ、何でもお聞きください。この Christ the Savior? 喜んで Kinda. お教えします。聞いてないことまで教えてくれたよ。 And he told us things we didn't ask him about either. あの生臭司祭め。説明はこれでいいね。じゃあこのカバンに入って。何？この私を荷物扱い。自分で入れないなら私の手で入れてあげるよ。こうなったからにはおとなしく連れて行かれるしかなさそうだ。 There's something weird about Krau's model. Wait till he's highlighted to point it out, but しかしこんな奴に継承者の座を与えるわけにはいかない。こいつらと行動を共にしながら継承者にふさわしい人材を探そう。そして適任者が見つかったらさっさと契約し、力を取り戻してこいつらから逃げるんだ。 The sunlight feels so good. that stop talking over each other, goddammit. Someone's here to see you. Who? I hate hassles. Guard Captain Krau. You all at once. The name's Crow Right. You're... You know what? I don't care for your introduction. Let's just move on. What a I didn't bastard. think anyone else came to the chapel. You can come over, you know. I'll give you my permission. Alright, can I... yes, I understand. Fine. Don't give me a chance to go to the settings yet. That's not something I need. なあ、そろそろ慣れてもいい頃じゃねえか。 I'm not running at half volume both on stream and on my computer because you cranked everything up. 屋根と布団があるだけで十分ありがてえだろう。私も分かってる。でも
こんな放浪生活そう簡単 Mermoid? ないじゃ What the hell are you calling me now, Bathwater? 言動はもうそこら辺のチンピラと肩を並べても恥ずかしくないぐらいだけどな。それでこれからどうするつもりだ？ Can't really tell on this visual because he's not blinking. 継承者になって当主の座を取り戻し、あの人を追放するって計画が狂っちまったが。それは絶対うまくいくと思って他の計画は立ててなかったの。 Stupid. お前って本当に後先考えてないお嬢様なんだな。でも当主の証であるヒーラグの槍は私が持ってる。 At a glance, sure. おじさまも正式に当主になることはできないはず。今のところはね。ああ、だから追っ手を使ってずっとお前を探してんだろうな。旅費もほぼ底をついたこの状態でいつまで逃げられるかは疑問だが。だからあなたがいるんでしょ、私を守るために。 Is this what Crow was up to this time? 何も持ってない人間をなんで守るんだ？ Is it only when he's not highlighted that it's happening? He's also not blinking anymore, which is weird. 私が当主の座を取り戻しさえすれば手厚く謝礼するって言ったでしょ。だからお前が当主になる日が果たして来るのかってのが問題なんだ。ひとまず今はそのネックレスを売ってくれれば3ヶ月ぐらいは宿と食事に困らずに済みそうだが。これはダメ。もう宿に文句言わないし好き嫌いもしないから。何よ、どこ行くの？ Wait, see here. He only blinks when he's not highlighted. Look around his eye. Like, it's displacing the hair here to make his eye more prominent, but it's happening at a different rate than his eyes opening and closing. So it looks odd. Like his eye is opening up over his hair. It's happening on this side too. It looks off. But whenever he's not highlighted, now he is blinking some. You can't see it as well when he's highlighted. Ending was confusing and tragic as hell, almost cried. Well, don't go spoiling it. It's just come out and I'm watching it for the first time now. Don't go just dropping, oh, the ending's sad. Like, come on. それじゃあまた戻ってくるんだよね。ああ、まだお前の護衛対価としてもらった前。 Lantis, if you spoil, I will actually ban you from this chat. Then I'm not joking. 出かけるついでに一つだけお願いして。 I know you're joking around here, but I'm gonna make it very clear, spoilers will get you banned. The ending will make you shit. なんだ。帰りにイチゴのケーキを1個買ってきて。 Asking for friggin' shortcake in this time. 別にいいじゃない。気分転換にケーキの一つくらい。どいつもこいつも世俗にまみれたやつばかりだな。Ugh. Pathetic lady in the worldly night, Act 1. ケーキだとそんなもん買う金がどこにあるってんだよ。 Where the new Ras at? He's not here yet. まあ俺みてえに道端暮らしの経験があるわけでもね。一生甘やかされて育ったお嬢様だし仕方ねえか。 I mean, I'm planning to roll for him because I like Ras as a character. それにしてもこの村の酒場はどこもガラガラだな。使える情報が手に入る気がしねえんだ。 What I'm most curious about is what's up with Vildred in this timeline. And what I'm next most curious about is Mercedes. Because Krau's the one who found her in the proper timeline. 情報収集ということで一杯飲めりゃ俺はそれで十分だけど。あの話聞いた？
魔人軍がリバリンまで侵攻したらしいわ。Archdemon's still out and about, but we knew that. あそこまで危険が及んでいるなら、もうすぐこの村も。諦めるにはまだ早いぞ。制約の継承者様が神獣と継承者たちを集めておられる。準備さえ整えば、有象無象の連中など一撃で倒されるはずだ。正義は常に勝利するものだからな。Hey, so he is already awake. そうだそうだ。あのお方がもうすぐ平和を取り戻してくださる。ざれ言だな。何？不敬な。君は制約の継承者様を信じていないのか？ああ、はいはい。最終的にはまあ制約の継承者様が勝利するだろうよ。でも戦争が終わるまであんたたちが生き残れる保証はあるか？ What the stick is up Krau's ass? ちょっと考えたらすぐわかることだ。世界が平和になっても魔人を倒すまでの間、多くの人が死んで至る所が破壊される。自分だけは戦火に巻き込まれないって自信があんのか？それは平凡な人間にとって大事なのは気高き理想なんかじゃねえ。生き残る確率を少しでも上げられる方法だ。 Alright, he's surprisingly cynical. 君は何？ This is him a lot younger, admittedly. 制約の継承者は戦争を終わらせることはできても、あんたたちを守ってはくれねえだろうってことだ。 What makes him think that, though? 俺はこの戦争を終わらせることはできねえが、あんたたちの命ぐらいなら守ってやれるってことを教えてやりたいだけだ。ふん、冗談にも程があるわ。継承者でもない一般人のあんたがどうやって私たちを守るのよ。もちろん俺だけじゃ無理かもな。しかし仲間に神獣を連れてるやつがいるんだ。連れてるってのは Hey, that's not technically a lie. なんだと？本当か？ああ、女神様の名にかけて誓うぜ。だから護衛の対価にちょっとばかしの金を出してくれりゃ。 Yep. 何？くそ、あと少しだったのに何なんだ。使徒よ、テネブレアが村に攻め入ってきたわ。 Oh, it turns out there was almost no story. They stole him and then Tenebrae showed up. Alright. It kept my music level, but almost nothing else. There's also Krau's side story. I don't think I've unlocked that just yet. It is called Sixth World Episode. Aw, but this was my secret place. I take it you're here to take a load off things? Turn that down a little more. The voices are weirdly mixed a lot of the time. Okay, they actually show the timer left on these now. Though it's less visually appealing. Select and obtain one rare reward each month. Purify tainted relics to check your reward. Move to storage. Up to 5 rewards, select one reward from the storage and obtain it. Heart of Orbis rewards, you need to perform purification a certain number of times. Increase based on the number of purifications and episode progress. Purification rewards you receive will change based on your Heart of Orbis level. Heart of Orbis levels up, obtain completion rewards. Obtain relics reset every month. Every Monday and on the 1st of each month.
Just preemptively. Accessory or equipment charms? What do leaves even do? I honestly don't know. Actually, I have this. I don't need that. These give you stamina. Noted. I don't think I've ever used them. There we go. That seems a little bit better. Ooh. That's also decent. I can get money other ways. Already have that in there. Alright. So that's the new Heart of Orbis. They sure did make it less visually interesting. Anyone else came to the chapel? Secretive newsstand. On days like today, Check-in time. Yep, it's a money grab, alright. but this is Secret my shop. secret place. What do you I take it you're here to take a load off things? Goodbye. I'll see you later, if you're still alive. I kind of don't like this. It's overly simplified. I don't like it as much. I liked the tavern, which had, you know, character to it. Instead, I'm looking at a screen with a menu on it. It's the removal of character, so I really can't stand it, personally. Aw, but this was my secret place. I take it you're here to Gonna take a change load when off I'm done with the things? story. Welcome. I didn't think anyone else came. Let's do the freebie of the day. If I don't like it, I better finish it. Is the entire thing out already? They're not releasing it like piece by piece like they do with all the other chapters. Almost makes me wanna rest my eyes. Is it really short, or... Well, you're back upon the wheel of pain, fish. Are there only 4 chapters to it? And it's not like an area... Okay. Only 4 chapters, and... Okay, I guess. I don't want to be mean, but presentation counts. And if you're not really gonna present, I'm not gonna be as interested. That's it, no more after that. I mean, I guess I appreciate them not trying to extend the story beyond how long it needs to be, like they very clearly do in all the other episodes. But at the same time, this is the first episode I've been excited for and interested in, and it's this short and it's all already out. もっと豚のように泣きわめきなさい。使徒テネグレア。実
実物の使徒を見るのは今日が初めてだが、一目見ただけでも今まで遭遇した普通の魔人軍とは格が違うってのがどうすればいいの？君、俺たちを守ってくれると言ったな。いくら出せばいい？こんな状況で何バカなことを聞いているんだ。全部差し上げろ。いなかったビクトリカが危ねえ。にゃん。君、どこに行くんだ？おい！命が惜しくて逃げ出したに決まってるじゃない。あのホラー姫。Seeing how the world was before the 7th try, when we're in, does seem important or cool to know. Yeah, but... I guess... But something is off about that description. They kinda rushed it. So, like, I was under the impression... I wasn't under the impression that's what was going on. Because... Is this literally just, alright, here's what's happened in the 6th world. I thought this was a what-if story. Which I was way more interested in. I'll give you a taste of real battle. Yeah, I know how to play the game. Don't go dodging. Let's get it over with. It's not a what-if, it's the actual past. I kind of don't care anymore then. Because all the stuff I was interested in was what-ifs. And I already know how it ends then. I may be no hero, but I can still be your worst nightmare. Whatever happens, happens, I guess. Hate that they treated like a new... It's the new tutorial. Now, don't be a wuss. So I guess they kind of have to, but... Last chance to run. Easy. I'll give you a taste. Go dodging now. Let's get it over with. I need some shots. Since I should earn my keep, let me put in some effort. Yeah, I guess... I'll give you a taste of real battle. I don't know if the marketing was off or if I just never understood it, but... I guess the version I was looking for is way less cool than what they were planning to give me from the beginning. Whole story all-stars, cut you some slack, let you just get through the story without some tutorial. You can press the button at the top to skip it at least. Oh, damn. That's your full form? This is getting tiresome though, I guess. その姿になったってことはまさかビクトリカと契約を。そんなわけあるか。いくら急を要するからって私がこの世間知らずの子供を継承者にすることはない。だからといって死なせるわけにもいかないから最後の力を振り絞って避難させただけだ。そうだったんだ。ビクトリカを守ってくれてありがとうな。この程度のこと。世話になったついでにもうちょっとだけ頼む。俺とビクトリカを安全な場所に連れて行ってくれ。二人を乗せろって言うのか。おい待て、許可もしていないのに何勝手に乗ってるんだ。行きましょうザイ。そんなに急いでどこに行くのかしら。私がここまで来てあげたんだから、もう少し遊んでいくのが礼儀ってものじゃない。二人で逃げるのは無理か。それならビクトリカだけでも。Oh, hey, camp. そうやってテネブレアと対峙していた時にお前たちが来てくれたわけだ。おかげで命を救われました。改めて助けてくれてありがとうございます。 She doesn't have a model. Interesting. And it's auto-scrolling. 正直なところ
We can't have models and a scrollable text box. It's like, that's two things at once on screen. 継承者が一人でも多い方が魔人との戦闘に勝つ確率が上がるからね。大丈夫。もうすぐ私も継承者になる。 This is setting off a different pet peeve. The voices in the cutscene are a lot quieter than the voices in gameplay. 珍獣と継承者はともかくいいお笑いコンビにはなれそうだ。とにかく That's something I've struggled with in other games trying to make work. Now the story unlocked something that's pretty good. Gobbling Hut, whatever it was. 誰よりも強大な力を上げるから自分に協力して制約の継承者と一緒に魔人を倒してくれって言われたの。家に盗みに入ったということは泥棒を継承者にしたってことか。あそこから出るためには契約するしか方法が。心中の始め。とにかく私はハニエンとの約束を守るつもりだよ。本当にかっこいい悪党はね、大抵のルールは破っても友達との約束は絶対守るものだから。さて、自己紹介はこのくらいにして。Yeah, I saw Lantius. I think you mean the ogre. 長いすると気づかれる可能性がある。誰か盗み聞きしているかもしれないし。例えばあのお嬢さんみたい。お気づきだったのですね。Yenny. 青の聖十字架会のディエネ・タリーと申します。お話を盗み聞きした無礼をお許しください。そして女神の意志を引き継がれた継承者様にお願いがあります。どうかこの村を助けていただけませんでしょうか。 Those, yeah. Yeah, I saw. Talking about it in my Discord, people were. Turn this up slightly, maybe? Right. Did you forget that that was my chat that you saw that in? You even responded to it. Probably UI down slightly. Alright, battle. You're quite forgetful. I can tell. Think anyone else came to the chapel. Emergency evacuation. やっとの思いで逃げてきたのに、また戻って使徒と戦ってくれと。もちろんお一人で使徒を倒してほしいという意味ではありません。使徒が現れた直後、支援の要請を出しました。半日以内には騎士団が来るはずです。 Alright. それまで Like the new UIs? 逃げる時間を I mean, if I get an actual, like, image to some... If I get to go back at least slightly, then it'll be fine. But just staring at some lady I'm not attached to emotionally yet, while they're all just bars on the side, is not interesting to me. Granted, they were all just icons on the bottom before, but I don't know. Felt like I had character there. Those dreams, you meet the perfect girl, she loves you back, then of course you wake up? No. I never have dreams that make me happy, Bathwater. I just don't. Yeah, Lantius is scared of women. ねえ、リナーク。私はダメだ。許可できない。
今私たちがここでリスクを抱えて時間を無駄にして何人かを助けることにハニエンの言う通り、制約の継承者が世界を救う唯一の存在だとしたら、一刻も早く彼と合流して戦争をできるだけ早く終わらせる。君も知っているだろ。 You let Robin crush you? I don't know her well enough for that yet. 悪いねシスターさん。そういうわけで村のみんなを助けてあげることはできない。世界を救うためなんだ。分かってほしい。そうですか。わかりました。シスターさんはこれからどうするつもり？逃げるなら So I guess the parts I was most interested in about this story just not gonna happen, and instead we're gonna look at the characters I didn't care about because we've never met them. I guess it's cool to meet new characters, but spend for even if you have to sell your house. You're getting Robin. You do you. そして私の微弱な力を使ってでも。そんなのできるわけないじゃん。確かに効率も悪く何の意味もない自己満足に過ぎない行為かもしれません。ですが私は苦しむ人々から目を背ける術など皆さんは皆さんの使命を果たしに向かってください。なあ、よく考えてみたが、俺はこれなかなかいいチャンスだと思うんだよな。シスター、金はどれぐらい持ってる？お金ですか？それほど多くは。そうか。それでもこの辺の人たちはみんなそれなりに持ってるよな。自分たちを守ってやるって言えば全財産を差し出すだろうし。もう一度言う。Okay. 私たちにそんな余裕は。俺たちじゃない。残るのは俺だけだ。Right. Who said anything about bringing you? お前とリナークは制約の継承者を探しに行けばいい。ついでにビクトリカとザイフリートの面倒も見てくれると助かる。なんで私をお荷物みたいに預けようとするの？私もヒーラグ家の騎士として参戦する。やめとけ。勝つつもりで挑むわけじゃねえんだ。お前が来たら俺の計画が来る。しっかり人儲けして追いかけるから、おとなしく待ってろよ、お嬢様。Act 3 Emergency Evacuation. 勢いよく言ってみたはいいの。Hey, I was bullshitting. 実物を前にしたら怖くなるのは仕方ねえか。あら、あなたはさっきのやつじゃない。運よく抜け出せたんだから、そのまま一目散に逃げるかと思ったけど、まさか自分から私のところに戻ってくるなんて。お嬢様の安全を確保したら村人たちが気にかかったな。おとぎ話にでも出てきそうな騎士道精神。ああ、お前好みだろ。そう、まだよくわからないの。もっと内側から味わわないといけないのよね。Okay, you're gonna be weird about this. Yeah, she was always weird about this. ひとまず興味を引くのには成功したみたいだな。無駄死にしたいなら止める気はないけど、一体何の計画かは気になるね。テネブレアがその気になれば、俺なんか一息で殺せるだろう。だが、そうしないって確信があるんだ。そもそも人がなんでこんな村を襲ったんだと思う。魔人が降臨する前に聖域周辺の兵力を分散して弱らせる必要があるから。魔人軍が聖域を占領するだけで済むが、人間には守るべきものが多い。だから兵力を弱らせるための罠だと分かっていながらも、侵攻された場所に来るしかないんだ。つまり罠ごときに全力を出す気はないだろうって。Not bad thinking there, Crow. そうだ。あいつらの本当の敵は普通の人間じゃなく、制約と他の継承者たちだからな。
適当に時間を稼ぎながら人々の命をもてあそぶつもりなんだよ。それに目撃談によると死とテネブレアはかなり気まぐれで、愛と俺が興味を引きさえすれば簡単に俺を殺すよりはもてあそんで壊す方を選ぶはずだ。それじゃ急ぐ必要もないことだし、ゆっくり味わわせてもらおうかしら。その余裕たっぷりの笑顔 X7-2, let's go. More like Epic 7.5. Or Epic 6. It's a prequel, which I guess I guess either they said it wrong or I read it wrong. Maybe it was the captions were off. We're just in the sixth world as the sixth world happened. So I already know how it ends. おいこいつ今日に限ってどうしたんだ。いつもは酒なんて樽ごと飲んでも平気。 But hey, Rafaelu. 天下のレイブンでも盗賊団の討伐は大変だったんだろうさ。ここはあの時の。 Oh right, she does illusion stuff. なるほど。幻影の王と呼ばれてんのはこの能力のせいだったのか。 Why is he no longer animated? 酒を飲むといつも年の離れた妹に会いたいと泣きべそを書いていたリディア。俺との酒の勝負で一度も勝ったことがないエルロンド。初恋の人と結婚して世界一幸せな男になってたヒューゴ。一時も忘れたことのない懐かしい顔ぶれだ。忘れられるわけがない。こいつらは全員俺が殺したんだから。 Come again? Interface is so bad to organize. I don't like this interface change, but apparently you can turn it back after you complete it. 俺が生まれたロイヒル家は代々王家の護衛を輩出した名家だった。そのおかげで幼い頃から厳しい訓練を受けて剣術を身につけてきたが。お前の剣は守るための剣だ。一時の勝負欲に惑わされて Epic 7 Origins. に剣を Yep. 振るってはならないぞ。という父親からの命令で実戦を経験する機会は与えられなかった。それでも俺は自分の腕を試して。 I think only the cavern, I presume tavern changes back. I hope at least that changes back. 24歳だって。どう見ても年齢より若い顔してるんだけど。重要なのは腕じゃねえのか。どうせ資格試験の成績は俺がトップだ。俺がまともな戦い方も知らねえガキなら俺に負けた奴らは何になる。だから俺は Alright, that for sure changes back at least. 傭兵として活躍し始めた。任務が終わったら他の傭兵たちと杯を交わすこともあった。俺の負けだ。このザルめ。言っただろ。剣術も酒も俺に勝つには10年早いって。ガキが。お前も俺の年になれば枯れてくるんだよ。何言ってんだ。俺とお前は同い年。There wasn't like an option to make this part English. This only exists in original, which leaves me here with very little to do while we're watching this. ギルドには知らせないから安心しろ。世間知らずの子供だと舐められていいことはないだろう。俺も家が貧しくてな。ガキの頃から稼がないといけなかったんだ。こんな時代だからな。でも少なくとも俺やリディア、ヒューゴは他人の弱みを握って利用するようなやつじゃない。だから俺たちには隠さなくてもいいぞ。つるんでいた傭兵の中にはたちの悪い奴らもいたが、いい奴らもたくさんいた。
そういいやつらだった。搾取に苦しむ人々を見過ごせないぐらいの。クラウ、お前の出征が決まった。ついにですか？どんな仕事ですか？近くの領地で反乱勢力の動きが確認されたらしい。まだそれほど大きな組織ではないが、数が急速に増えているとのことだ。お前の任務は王家の脅威になる反乱軍を早期に鎮圧すること。ほとんどはまともな武器を持ったことすらない農民だ。傭兵出身も混ざっているらしいが、所詮寄せ集めに過ぎない。農民と傭兵たちを。お前の腕に見合った相手じゃなくて不満か？だがこれも大事な仕事だ。王国を守るため誇りを持って剣を取れ。 I'm sorry, Krau's father. What happened to never draw your sword for pride or glory? That looks an awful lot like the word pride. Act 4, An Inescapable Nightmare. そして戦場に出た俺が目にしたのがこの光景だったな。こんなに生々しい悪夢だとは。まるで本当にあの日に戻ったみたいだ。Last chance to run. Take it like Yeah, a I champ. did. Whatever happens, happens, I guess. Just give it. Last chance Game to is an run. inescapable nightmare. I mean, I'm disappointed. Younger sister's probably waiting, Let's get it yeah. over with. I need some shut-eye. That was Lydia. Here's Hugo. You're no fun. Like, this is still an interesting story. I'm just disappointed it's not what I thought it would be. What do you think this Crow Fire Non-Limited? I have no idea what to think. Let's see. Vigor, undispellable for a turn. That increases attack and defense 30%. That's pretty good. And it hits all enemies. Why are 2 Crow RGBs? It is weird that apparently Crow in his own life went from being red to... What is he when he's an adult? He's simply goated? And I guess, in terms of story, your, like, element doesn't matter that much. At least I don't think regular Crow is also red. Light? He's light normally. That doesn't sound right. Because isn't there a... There's an alternate Crow, isn't there? Whatever happens, happens, I guess. I'm talking about regular Crow. What is regular Crow? Last chance to run. Is this your secret? Now, don't be a wuss. Let's get it over with. I need some shut-eye. I may be no hero, but I can still be your worst nightmare. Whatever happens, happens, I guess. Don't go dodging now. Last chance to run. Take it like a champ. Ooh. お前は最初からこうするつもりだったのか。 Glitching the fuck そん out. なことも知らず。俺は Ice. お前を Okay, so blue. I thought he was blue, but I wasn't sure. 終わらないのか。まあ、終わりがないから悪夢。 Mercenary Elrond? Elrond Half-Elven? No, I think it's Elrond Hubbard. 罪を犯した瞬間の記憶よりもこの罪悪感を一生抱えて生きていかなきゃならないってのが Which is why we don't have to feel bad about him taking a sword through the gut. お前 Disappointed? の剣は
守るための剣だ。俺は結局何を守れたんだろうか。むしろ人間として大切な何かをなくしてしまったんじゃないか。もしかしたら俺は。しっかりして。 Yeah. I guess she does have armor. She just wasn't wearing it before. Yeah. ビクトリカ様、今クラウス様が意識を取り戻した気がします。 Holy crap! Beating the hell out of him worked. 今の打撃でまた気を失ったみたいだけどな。It might have hit him a little too hard, though. 早く言ってよ。お前の拳で気を失うほど弱くねえよ俺は。なんだ、俺が気絶してる間日頃の恨みでも晴らしてたのか。すごく苦しんでたから早く起こしてあげようと思って軽く叩いただけよ。それに痛いのはあなたの顔だけじゃないんだからね。ほら、あなたのガサガサした顔を叩いたせいで手が腫れちゃったじゃない。あなたの顔が私の手を叩いたようなものだからね。 Alright then. Stop having such a hard face. You hurt my hand. ところでどうしてお前がここにいる。ヒーラグの槍と鎧で武装までして。危険だから俺に任せて逃げろと言ったはずだが、まさかあの女お前らを捨てて逃げ出したんじゃ。おっと、そう思われるとは心外だな。こう見えて頼まれた仕事は最後まで責任を持つ主義なんだ。君が時間を稼いでいる間に新しい援軍が来たよ。それはどういう。 Reinforcements? Oh yeah, that's a hell of a reinforcement. 今だよ、ゼオちゃん。あのでっけえ Prequel! What the fuck is that? Kaiju battle. 真珠ゼオンと継承者ルエルだ。君が村に向かったすぐ後に合流したんだ。継承者が2人いれば時間稼ぎぐらい十分にできるんじゃないかって君を助けに行こうとこの子たちがわがままを言ってね。育児って大変だよ。お前は勝算がないと判断したらどんなにせがまれても俺を置いて逃げたと思うが。 Yeah, you can't hide that you came back because you care. 感謝するよ。クラウ様も目を覚ましたことですし、急いで村の皆さんを避難させましょう。 Light of Fortune. Ah, whole story party. Act 5. Blessed Light. クラウ様がテネブレアの気を引いている間、大半の人は退避させられましたが、魔人軍の数が多い区域は間に合いませんでした。じゃあまだ人が残っている場所の魔人軍をやっつければいいのね。任せて。もう少し楽しいことをしようかしら。 Yeah. Weird light thing that this area does. パーティーは人が多いほど盛り上がるものね。 I get they're trying to go for like lightning or something, but all it really does, if it were lightning, you'd only light up the sky, but you don't have enough of a skyline for it to work. The other options, increase attack and barrier. I guess this. Be punished. I'll give you a taste of real battle. I hate hassles. So I'll deal with you all at once. I don't let you manually do that part anymore. I guess it's fine, because it wasn't something I, like, enjoyed doing, per se, and not like you're putting anything between them now. My goddess.
Let's get it over with. I need some shut up. But yeah, I know about elemental stuff. I may be no hero, but I can still be your worst nightmare. Don't patronize me. I ain't a child. Inexperienced Victorica, this one's called. You're in for more than you think. Spin to win. Last chance to run. Now, don't be a wuss. Let's advance together. I will protect everyone. What a pain. Whatever happens, happens, I guess. I'm sure fortune will be on our side today as well. Let's see. All debuffs for an ally. Health, invincible. Spell debuff. Just hit. Yeah, just kill it. Nah. You weren't on the team. Grant me strength. Oh, look at that. そろそろここを離れた方がいいのかしら。不愉快だ。主のいない心中の処理にも失敗した。気分転換に遊んであげようと思った騎士もいる。 This knight? The one you're looking at? あと少し。 The one in front of you? He escaped, you said? あの男が持つ恐怖の根源を知ることができた。Is she stupid? おめでとう。見事。私の気分を完全に台無しにしてくれたわ。今日は本格的に戦いに来たわけじゃないから、この程度にしてあげる。でも、次に会った時、今日のお礼として死よりも恐ろしい悪夢を見せてあげる。I'll show you something more terrible than death. Your death. 終わったの。そうみたいですね。なんだ、使徒ってのも大したことないね。Maybe don't say that out loud. すごく怖かった。Yeah, I guess don't say that out loud either, so pick one. 村人もみんな無事に退避させたし、残りは騎士団が処理してくれるでしょう。本当に良かったです。そっちが来てくれたおかげで俺もみんなも助かったぜ。あなたがビクトリカさんの言っていたクラウさんなんですね。私は真珠ゼオンに選ばれた継承者であり、デスティーナ様の神明の後継者ルエル・デスティーナです。制約の継承者様の行方を追っていたところに使徒が村を侵攻したと聞きつけて立ち寄りました。でもまさかここで他の継承者の方に会えるなんて。通りで今日はウサギさんクッキー占いの結果が良かったわけです。 What now? 素敵な。 Oh, she crazy for real then. 継承者ならわかるけど、神明の後継者って何？精霊王の寵愛を受けて彼らの名前と力を使うことを許されたもののことさ。 Yeah, there's a few... Actually, I think in the old chapters they didn't draw a distinction between those two things. 継承者と後継者の能力を両方備えてるってことは、歴代の継承者の中でも指折りの実力者なんだろうね。 Why not just have all the Spirit Lords name Ras as their successor and have him one-shot whatever they fight? I know that's probably not how it works. But I feel like they should have tried that at least once. デスティーナ様からの伝言が届きました。精霊王デスティーナから？デスティーナ様はなんて？歴代の継承者の中でルエルが一番愛らしい。
だそうです。 She would, wouldn't she? もうデスティーナ様ったら。She's crazy for real, huh? やっぱあんまりかっこよくないかも。Alright then. So the stars. A new companion. Act 6. What, no preamble this time? 大きな被害を防ぐことができました。本当にありがとうございます。シスターが勇気を出して助けを求めて回った結果だぜ。おかげさまでしばらく使える旅費も稼げたしな。俺の資本金が。欲しがるんじゃない。命第一だ。金はまた稼げばいいじゃないか。Faithful man sounds familiar. That's not Kazuya Nakai, is it? Check later, I guess. 私たちだけじゃなくて、この町にも復旧資金が必要なんじゃないかな。手元にネックレスがあったら、救済と再建に使ってもらうようにと渡したのに。何見てるの？これはもう私のだからね。あんたの命を助けてあげた代わりにもらった労働の対価なの。 Still don't think that's how it works. 大丈夫です。元老院からの支援もあると思いますし、お気持ちだけで十分です。じゃあそろそろ私たちは制約の継承者を探しに行くけど、君たちはどうする？私も制約の継承者様を探していたところだったので、合流した方が良さそうです。俺たちは一緒に行った方が良さそうだ。あの娘を止めてくれる人がいないと耐えきれなくなって本当に契約してしまうか I も need しれない。 people around to witness what's going to happen to me and to make sure I don't lose it. I don't lose it next till they ever really actually make me. 継承者たちのそばにいればいい人が見つかる可能性も大きいしな。ザイの言う通り一緒に行ってもいいんじゃない？別に目的地を決めていたわけでないから。今回みたいに力を貸してもらえるかもしれないでしょ。まあお前がそう言うなら俺も異論はねえな。それではこれで本当にお別れですね。このご恩はいつか必ずお返しします。また会う日まで皆さんどうかご無事で。ああ、いつかまた。 Get over Robin's design. Who came up with it? God bless his soul. You are down bad, Lantius. シスター、どこ行ってたんだ？ Bask. 待ってたじゃないか。ごめんなさい。継承者の皆様のお見送りのために I しば have らく席 Bask. を外していました。 Called Danny's sister, but he said it in English, so I think he meant like none. 急いでるなら他のシスターに治療してもらえばいいのに。 Yeah, like this person also said sister. So I was like confused for a second, like, I don't think Danny had a brother. それに大した傷でもないのに大げさだな。うるさい。誰に治療してもらおうが僕の勝手だろう。怒ると傷口が開いてしまいます。すぐに治療を。あら、 Clank. このネックレスは確かリナーク様の持ち物のはず。なぜ私のポケットに？長い一日だったね。そうだな。疲れてるだろう。見張りは俺がするからお嬢様はもう寝なさい。いいよ。もうこんな時だけお嬢様。 You love yourself some short-haired woman who can protect and dominate you, alright? Look, I'm usually in the same boat, but I don't know. I just haven't seen enough of her to make an opinion yet. あなたこそ今日は一日中大変だったから。 And I won't deny I'm a fan of those sunglasses. I mean, take one look at me. いや、いい。今眠ったら
また悪夢を見ちまう気がするぜ。 Like, to be safe and sound, is that too much to ask? Probably steal your money, but whatever. She's not Renok. Like, I don't think she's a thief. They haven't implied that yet. ねえ、テネブレアにやられた時、一体どんな夢を見たの？すごく苦しそうな顔で、何かをなくしたってブツブツ言ってたけど。ああ、大したことじゃ You ない。 got raised by Robin. ちょっとおぼろげになってた But 記 she 憶 says が that, また鮮明になっただけだ。 No, she already said, like, I'm her... No, she introduced herself like I'm her, surrogate. Like, I'm her adopted mom. So that wasn't really a spoiler. She said that at the beginning. 大したことじゃないなら早く言ってよ。なんでだ。 Just, double check what you say before you say it, though. 進化は主君に隠し事 You をしちゃ skipped ダ the メ start. なの。俺を雇ったのはお前じゃなくてお前のお父様なんだが、お前のことはあの人に頼まれたから面倒を見てやってるだけだ。とにかく気になるじゃない。まあいいか。大したことでもねえのに隠したらめんどくさくなりそうだし。俺がお前ぐらいの年だった頃、反乱軍の鎮圧に送り出されたことがあるんだ。 Only got interested after midway through chapter 3. That's like... That's like the last part. There's only 4 chapters. その反乱軍の中には、普段俺と仲の良かった奴らもいた。父の意志に従って、俺は王国の秩序を守るために反乱軍を討伐したが。 I'm at least interested in Crow as a character, because I don't know too much about him. And I assume this part of his backstory, at least the part of him suppressing rebels, because that's pre-Archdemon War, so I'm assuming that applies to all versions of Crow, or at least this and default Crow both. But it's just what he's doing here that's not going to matter. We already know that because... Surprisingly enough, because you barely stay for story. Yeah, I don't know why you're in my stream then. That's all I'm here for. Anytime, really. その時、大切な何かをなくしてしまったような気がしてな。あの時俺は何を守る You stay for me, not the story. Yeah, but I stay for the story was my point. そんなの私にわかるわけないでしょ。あのな、俺はただ話してるだけだぜ。お前に質問したわけじゃねえ。何を守るかは自分で決めないといけないの。Look, you skip a cinematic and you want to see what you skipped. 誰かの言う通りに動いてるだけじゃ、自分にとって本当に大切なものは守れないよ。I gotta pay attention because normally I have to read this out loud myself, so I'm internalizing every line, but here I find myself drifting away some. 何を守ればいいかわからないなら、ゆっくり探してみるのはどうだ？ Derek. 私や他の誰かの命令ではなく、君が心から守りたいと思うものができるので。I'm probably only gonna do the first 2 chapters for today's stream, and then do the next 2 next Thursday, or maybe next Monday? Since it's so short, I might do a Monday and then move to Star Rail, because that has its update. And part of me wants to play Star Rail sooner and just hang on to this for a while, I guess. No, it's gonna take a while. My streams aren't that long. Why would you? Well, if I do all 4, I'll be here way longer than I usually want to be. But if I only go up to my normal end time, there'll probably only be 1 chapter left. So, between those 2 options, I'd rather kind of split the difference.
do the first 2 chapters now, and then the other 2 chapters next time, and just deal with not liking the HUD for a while. どういうこと？ Oh, that was her dad. I was like, who the hell's Derek? 意外と先代の当主様に似てるとこがあんだなってことだよ。どこも似てる気がしねえから本当に娘なのか疑ってたぜ。あなた、私がせっかく助言をしてあげたというのに。うるさい！眠れないでしょ？私はいつになったらこの騒がしいやつだから。 How did my life become this? どうか私を助けてくれ。未来の契約者よ。 Chapter clear. Chapter 1. And inexperienced Victorica is joined. Now assign her to your team and use her in battle. So I just get a character for free. Neat. Yeah, resolve inherited. So is she good? The sunlight feels so good. Yeah, I know about events in progress. Is this a prequel side story or a sequel side story? Aw, Well, I guess it can't this be a was my secret sequel, place. can it? Surprised the menu has her English dub. They could get her in for at least that much. You know? So, acquire coupons to gain coupons. You get 2 for free, which is half of what you need to get the Robin profile card. Meaning it's not even enough to get more coupons. Aw, but this was my secret place. I take it you're here to take a load off things? And get a Robin profile card? I think you have to spend money to get it. The reason the story isn't in English is due to the fact they couldn't get all the English VAs for various reasons. Thing is, there's not that many they need for this specific story. Like, I feel like, actually... No, Griffin Burns should be pretty available. His one other, like, major role is he's Child A in Genshin Impact. And he's Ras, too. Strike. Deannes is retired. Think Tenebrious did too? Ah. Nah, I could buy that. Fish, how do I become cool like you? What? Are you... Is that... Someone go check on Bathwater. Clearly hallucinating. You don't. Okay. Yeah, there is the strike, too, isn't there? That's still going? I know this is probably the... This isn't going to bug me nearly as much as Star Rail, where I'm betting they still don't have the voice actors in for a bunch of the stuff. What's that supposed to mean? What strike would you miss? According Nat brought up that some of the English dub actors are probably in the, like, voice actor strike going on. She actually only has 2 skills. Catalyst's been reworked, so now grants you Catalyst selection chests equal to the number of Catalysts you own. I don't have all her stuff. I can at the very least give her levels. So if they make me use her for some of this stuff, I'm sure it'll be fine. 8k power is crazy. What do you mean?
probably grind with those. What are you talking about? Oh, my friggin' energy. Yeah, I probably should. I've been a bit lazy. No, part of that is also I've just been able to build a lot from events recently. To take a load off things. Angry. Yeah. It's a letter off. I misspell stuff all the time. Yeah. Let me see. Oh yeah, what's his, Oh right, you can't just look at it. You gotta go into this. What does this do? Some effort. Start of the first battle acquires 10 soul. Attacking, increased damage dealt 5%. When using soul burn, increased damage dealt by an additional 10%. Okay. Thorn of the Blue... Okay, so it's kind of like, that really good mage art. That's just a generally good artifact. A glass of black tea with a hint of roses would be so perfect. Alright, finding the Covenant. Getting a second arty that gives you souls. SOP? Man, if you use them both at once. Though, I think it's... hang on, is he... No, it's a warrior one. Maybe no hero. So I guess warrior is a bit more open to different stuff. I definitely see that being used for one-shot builds in Arena. You just have 2 people do that, and that's all they're in your party for, even. And your big guy gets buffed to hell with your max speed supporters, and then he just one-shots the entire board. I doubt it works out that way against competent Arena teams, but I'm sure people will try it. One-shot boss builds will definitely want that. 久しぶりだな。例の物はちゃんと持ってきたか？はい、どうぞ。1、2。Even then it works when you know what you're doing? That's disappointing. 19か。なぜ一つ足りない？上納するウサギさんクッキーは全部で20個の約束だったはずだが。How the hell is she sitting? Is she doing the Yakuza boss pose? でも、教文の占いをするためには1個使うしかなかったんです。Rule. ああ、それは貴様の都合だろうが、我々に貴様の都合なんか知ったことじゃねえ。Oh yeah, that's why she's doing it. Cause she's talking like a friggin' Yakuza boss. Like, what are those idiots doing? 昨日ルエルがカードゲームに負けて One-shot boss builds are made so you don't need the souls, you use them to auto-grind them fast. Fair enough. いや、それはわかるが、あの喋り方は何なんだ？さあね、リナークは時々昔の私を真似たりするんだ。Robin used to be a Yakuza boss? If she's got a back tattoo, then her stocks go up immensely. ビクトリカは And Victorica just seems to understand. あいつらのせいで変な癖がついちまったな。ウサギさんクッキー10個とはな。これで今夜は思う存分遊べるぜ。旅の相手 More reason to love Robin? ケーキが食べたいってダダこねる貴族のお嬢様より Yeah. 雑なチンピラの方がマシだが。 And if she's got a friggin' Yakuza back tattoo, then hell yeah, I'll be right there with you, Lantius. That is something I don't know why, but that's very appealing to me. 亡くなった当主様があの姿を見たら、俺の首を絞めに化けて出るかも。ダンブライアに行くには明日は一日中歩き詰めになる。お菓子はそれぐらいにして歯を磨いて早く寝な。You get it? No, I got it the whole time. I just want to know more about her. Because the big thing about me is I need to know their personality to be into them. Want that jacket? That is a cool jacket.
おお、私の言うことを聞かないってことか。 She does also have a gun, which... I'm gonna level with you. Character with a gun, in my book, goes automatically above most other types of characters. Character with a gun in a fantasy setting, I should say. In a sci-fi setting, it's the character without a gun who gets extra points. Or they have a really weird, unique gun. じゃあ好きにすれば？覚悟はできてるんだろう？そう言われると Yeah, now that the attractive Yakuza lady says I should go to sleep, I can't help but feel a little tired. Meow. 私も口の中がちょっとベタベタして歯磨きしたい気分かな。やっぱり子供は一回じゃ言うことを聞かないね。育児って大変だよ。育児？今のが？ What universe is that parenting? ついにダンブライアに行くんですね。あそこでなら制約の継承者様に会えるかもしれません。なんだ、お前は一緒に寝る準備しないのか？私はお二人とは違って立派な大人ですから。 Are you crazy sure about that? 大人は少しくらいだらしない生活をしてもいいんですよ。さっきまで一緒に遊んでたくせによく言えたもんだ。Like, this is the only thing she has over them, let her have it. ところでダンブライアへの道はエルフにしか見つけられないと聞きました。私たちだけでたどり着けるでしょうか。 Oh yeah, that was a plot point. 心配いらないさ。古い知り合いのエルフがいるんだ。 They fixed her smile? 彼女が私たちを案内してくれるよ。 Now that you mention it, I seem to recall Ruella having a weird smile. Wasn't it like... Wasn't it a lot more concave? Or convex? It was a lot, like, more pointed down, wasn't it? 知り合いのエルフがいるだと。 You hated it so much? エルフはダンブライアからほとんど出てこないはずだ。It does look, if nothing else, further up than it used to. At least in my head. 昔ね、ちょっとしたビジネスをやってた頃に商品としてエルフが運ばれてきたのさ。 That smile from Robin makes you happy. Hey, when she gets animated, it'll be a lot easier. And it's surprised they didn't finish the animation before putting her out like this, when she's such a major part of the story here. 一体どんなビジネスをしたらそんな経験ができるんだ？ Even if her character's not ready, which they showed off, like, they showed off some of the... Smile was the whole reason you got the RTA skin back in 2019. Oh, man. There's something so wrong with the default model. You buy a skin so you don't have to look at it anymore. That is not good. Okay, that... This smile. I think I'm getting on board with you more and more, Lantius. This slightly unhinged smile is... That's where it's at, right here. She's going in your tavern? Never mind, you're terrifying. とにかく人の売り渡しなんか後のことが面倒だし、かといって処理するのも手間だしね。だから雑用係としてそばに置いて、元の債務者が借りた金額分は働いてもらったかなってなった頃に追い出したんだ。それからはうまいこと人間界に適応したのか。I wonder what elf this is. Alright, that's what elf this is. Working as a mercenary in Savara? Short list. Matter of fact, you're gonna put her on your lock screen? そのエルフの方を助けてあげたのですね。素敵です。君が考えてるようなそんな立派なことじゃないよ。私はあの子がどこかで飢え死にしようがどうなろうがどうでもよかったんだ。何にせよ使える人脈だからね。
せっかくだから利用してみようかと思って久しぶりに連絡しただけさ。逆境にも屈せず、たくましく自分の人生を。You've never been more head over heels for a character design? She actually reminds me of another character who... Lantius, I don't know if you've played Star Rail at all, but her design is in some ways reminiscent of Kafka, who is the reason I got into Star Rail. She also has an Uzi and those sunglasses. And a cool jacket, though she wears it a little different. 太陽のように強靭な生命力と強固な意志を持っているものだろうな。うまくいけば継承。She doesn't have the short haircut that you're into. 明日会うのがとても楽しみですね。どんな人なのかな。Ain't the same, no white short hair. Yeah, like I said, her hair's not identical, so I knew it wouldn't be 1-to-1 for you. Oh, I have to put some of my own people in here. Hang on. Initial clear, story clear, one or more heroes. I have 2 story characters. Should I fuck with the timeline immensely? Your English isn't messing up, you're just probably getting auto-corrected. Or you're just missing the letters by 1. M to V, that's a little harder to say. I don't know, let's try this, I guess. You're on keyboard? Your brain autocorrects? It's not that different. And I really don't have any specific limitations here, so... let's just throw some absolute wildcards into this. Fuck the time stream! To Dunblariah. こんにちは。私はくるり。傭兵です。 Huh? You just put Arbiter Villager and ran through it? I unequipped mine to give to someone else, to another character, so I don't want to do that right now. Okay, so you might have noticed I was surprised to see Clury here. Yeah, no, that's what I was getting at, Nat. How is she already Falconer? That shouldn't have happened yet. This is pre-Archdemon War. That part should be consistent. Is it an internal rule that they always have to show her in her updated appearance from now on? Yeah, no, that's what struck me too. ちなみに、私の人生のモットーは事なかれ主義です。 I'm also not gonna lie to you. This isn't who I thought it was gonna be. This is not the elf I imagined as the pick. And I'm gonna level with you. I thought Clury... This is gonna sound really stupid. I'm sure. I swear to God, I thought she was a Suine. All the worlds are in an Archdemon War. No, I know that. I'm saying that in the 7th world, she doesn't get this appearance until after the Archdemon War has ended. So why during the Archdemon world in the 6th war in the 6th world does she have it already? That's the question I was having. 厄介なことになったら一人で逃げるので、面倒事は起こさないでくださいね。こいつも継承者にするのは無理そうだ。She's built different. She's defying the rules of time travel. 君は本当に全然変わってないね。
What's interesting is... I mean, Robin's not an heir, which means she should still exist in the Seventh World. Maybe she still could have died during that Archdemon War. But that raises different questions. A fish really build me different. たった十数年ぽっちでエルフは簡単に変わりませんよ、ロビンさん。とにかく準備ができたなら出発しましょう。間違っても森で道に迷わないように、前の人の後をしっかりついてきてください。Rustle, Rustle. エルガル様に道が開かれたとお伝えし Ilgal. ろ。 Rutro. You know about my family. This was clean. I smell living creatures. Yes, Penny, all your life. Certainly. Really? Why'd the rest of you even show up, honestly? I get this is to ease people in who are starting here. Better be seeing Robin in your banner rotation. You will air out the Epic 7 headquarters. We don't know who Kazran's heir is. In this timeline, no. Admittedly. But doesn't Kazran always pick the student body president? Or was that not Kazran? Kazran's the time one, isn't he? よそ者はまず長老に会って挨拶しないと。クルリ、これは一体どういうことですか？ Hey, it's Asaria. ある日突然いなくなったと思ったら、よそ者をこんなにたく Oh さん連れ yeah. てくるなんて。 Clary, where the fuck were you? ああ、安心して。私たちはそんな悪者じゃないよ。お前が言うと余計に怪しいんだよ。 Not something an innocent person says most of the time. イセリア、落ち着いて。 Oh, hey, sorry, I haven't seen you in a while. Still not playable? だけど、エルフの安全にも関わることなのに。悪い人たちではなさそうよ。ほら見て、神獣たちが一緒にいるわ。言われてみれば。気づいてくれてありがとう。 Yes, hi, hello there. お会いできて嬉しいです。私はランブライアで長老を務めているサルミアと申します。そしてこちらは私の親友であるイセリアです。近頃外からの侵入と襲撃が Wonder if Saria is named for the Legend of Zelda character. お許しください。 She doesn't look like her or anything, but it is interesting they're both... I guess Saria isn't technically an elf, but you know. 気にしなくていいわ。突然訪ねてきたのは私たちの方だから。あなたの言う通り、私たちは悪意を持ってここに来たわけじゃない。ここに制約の継承者がいるという情報を聞いて。Well, Bathwater, what's your elf? You love Easter break? I don't know if American schools have a proper... They have spring break, which... Does that even fall on Easter most of the time? I don't think it does. Tolkien elves? Fair enough. Yeah, no, you have mentioned this before, that's true. Tolkien elves. やはりそうだったのですね。 Immortal, wisest, and fairest of all beings. 継承者様は数日前に Yeah, you know. 立ちました。 In all the parts of Lord of the Rings that matter, that's definitely what they are. Yeah, maybe ignore one specific Lord of the Rings thing that makes them not that even slightly. Because it's not real, and if we keep saying it, it'll be true. 今回こそ会えると思ったの Oh, に。 they're just teasing me here. それじゃあ皆さんは制約の継承者様に直接お会いになったんですよね。 I lost you? Good, keep it that way, Bathwater. Don't find out what I was talking about. I don't care what it is. As long as it can protect me and I'll date it, and it's my type. I won't lie, Lantius, that works a lot of the time for me too. どうでした？どんな方でしたか？
女神の代理人という名にふさわしい、とても気高く頼もしいお方でした。 Yeah, it's interesting seeing an Assyria who never lost her faith in that. Because Ras woke up right when he was supposed to in this world. So she'd never doubt him. She wouldn't have reason to doubt him like she does in the 7th world. Sorry, Fish, but I've sadly piqued your curiosity. Bonus points of short-haired, but that's optional. Someone you could be interested in. Lantius, how interested in are you in Warhammer 40k? Oh, she didn't like Vildred. You've never been interested in Warhammer once. I want you to look up the Adepta Sororitas, or the Sisters of Battle. I think you'll find something of interest to you. Look up the Sisters of Battle in 40k. Get back to me after you've done that. It shouldn't take you long. I mean, can't deny it. You got your friend slightly interested in Warhammer by showing him the warrior nuns? Look, the Adepta Sororitas, I don't know if you're talking about fantasy and there's warrior nuns there. I don't know enough about Warhammer fantasy. But... ugh. The Sisters of Battle. You see the vision, but the armor is kind of ruining it. Look up the, Sister Repentia. Look up exactly what the Repentia sisters wear. And yeah, Robin, you do look like a criminal. It's not just looks. 話は聞いてます。最近魔人軍が侵攻を試みたそうですね。だから警戒が厳しくなってるだろうとは思ってました。そうです。ダンブライアに来る道が見つからないからか、森を丸ごと燃やそうとしました。There we go. So, for context for everyone else, the Sisters Repentia wear purity seals, which are those strips of paper. And generally nothing else, because they need to repent for something, and the only way they can get repentance is via the Emperor's protection. So they don't wear armor of any kind. You gotta see this? You didn't know about this bathwater? Damn, I'm surprised there's a horny fact about 40k you didn't know. Oh, this. Do you think they'd accept a surrender? あなたが死の沼で失踪した時のこと覚えている？みんなあなたは死んだんだと。私まで危険な目に遭うから探すのは諦めなさいと。Does he know? Does who know? でも私は諦めなかった。あの時私が諦めなかったのはあなたが生きているという確信があったからじゃないわ。Nothing? あなたがとても大切だったから。Well, I already know this is gonna go differently from how it does in the 7th world, because Starry is here telling us about this story. あなたは生きていると信じたかったから。Because in the 7th world, this is where Saria dies. 希望は
固く信じて願う心よ。 And the reason Asaria was so hostile to Ras was because she blames him for not being there to help. And I'm guessing in this timeline he does show up to help. 私があなたを大切に思っているのと同じくらい、あなたもダンブライアを大切に思っているんでしょ。それならこの地とエルフを守れると信じる心を捨ててはいけないわ、イセリア。希望を捨てないサルミアを見て、我々はもう一度立ち上がることができたのです。そうやってみんなが力を合わせて交戦していた Yep, the heir of the Covenant appeared and saved us. 契約の継承者様が現れて、 What will it be like for people who experience this first before episode 1? Because they'll see all this stuff, they'll get this, like, super high opinion of the heir of the Covenant, and then the first scene of that is, this entire world is destroyed. 立ち向かって戦う代わりに降参を選んだ You'd be confused as hell? This part shouldn't be too confusing. I think it's actually meant to enhance episode 1 to an extent. 感動的な Because it's not really using any information from later. I'll say Clury is the one thing that'll, like, kind of mess with people a bit. It's using a mechanic that didn't exist when the game started. その意志と崇高さ、継承者になるにはこの上ない素質だ。おほん、君、継承者になる気はないか？先ほどから気になっていたのですが。By the way, what the hell is this thing? 馬にしては小さすぎるし、豚？豚？ He does look like a pig like this. 無礼だぞ。私の真の姿は、Dinner time? Alright, bye then. Eat the pig? Oh, you meant... へえ、気になるの？でも、そんな I thought you meant you had to leave to go eat dinner. Because you always leave. Because food's more important than me to you, huh? おいおい、ピュアなエルフのお嬢ちゃんに何をやらせるつもりだ？何なんですか？ Why are they talking like Yakuza bosses again? イセリアさん、ここに座ってみてください。クルリさんも面白い遊びを教えてあげます。Oh, they're getting dragged in. The fact the heir of that world are Arties. Arties? Sacrifice your own well-being for me. Just to be clear, I am joking, Bathwater. Please go eat when it's time. But I don't know, I've just always eaten at my desk, so it's weird to me. たまにはこういうのもいいじゃないですか。ダンブライアに外の人間が頻繁に来るわけでもないし、森の外って意外と面白いものが多いんですよ。You're not even old enough to drink. Artie's artifacts. Oh, yeah. Well, yeah, I think it's kind of the other way around, that a lot of the artifacts are based on previous world heirs, and now we're finally seeing them. No, Bathwater's actually a little baby. He's just this infant child who wandered in here. なぜまた私の負けなのですか？今回こそ勝てると思って手持ちのウサギさんクッキーをすべてかけたのに。それじゃあお嬢さんのウサギさんクッキーは全部私がもらおうっと。 Yeah, 19. You're not even old enough to vote, probably. How old do you have to be to vote again? Was it 18? It might have even been 16. Old enough to drink everything in your country? Yeah. I won't say it's correct, but I'll just say America doesn't like that. You can vote? Alright. But should you vote? Different question, Bathwater. 待って、今回は生産せずに次のゲームの掛け金を2倍にするのはどうですか？ Oh god. They taught Asaria how to gamble and she's already addicted. でも、もう支払うウサギさんクッキーがないでしょ？ウサギさんクッキーは
Yeah, I despise politics. I refuse to even mention them in my stream because I don't want that there. Just as a human being, I've decided I'm past that. それはちょっと興味が湧くね。もういいよ。あんたとのゲーム。You're too easy to beat. It's not fun anymore. 何回やっても同じ結果になるのにやる必要ある？どうして確信できるのです？勝敗はカードを受け取るまでわからないじゃないですか。だってイセリアさんは考えていることが全部 Yeah, she has no poker face. And a friend who said you're part of the problem for not wanting to pay attention to politics. So anyway, you had a friend. 全て分かっていながら今まで私を愚弄していたのですか？いや、 We're messing with you. Like, yeah. You get told to be a politic leader, whatever it's called. A politician, it's called here. I don't blame you not knowing that word. それならばなおさら黙ってはいられません。次こそ汚名を晴らすため。ミセリア。Nope, the parents are here. お客様たちを案内しに行ってから戻ってこないと思ったら。Oh yeah, Lantius is from Germany, Bathwater. I guess you two haven't really talked before, have you? Cultural exchange? そういう意味で聞いたわけじゃないってこと。That was rhetorical, Issaria. 夜分遅くまで失礼いたしました。 You don't talk to anyone you don't know. I just meant you two haven't been in chat at the same time. You're afraid they'll tell you to fuck off? Look, Bathwater, if someone straight up just tells you to fuck off in my chat, there's a high chance I'll ban them. サルミヤさん、怒るとすごく怖いね。ロビンが怒った時みたいだったよ。 Or at least time them out like, hey, be nice. Sorry, ladies, mother told me not to give my phone number to strangers. エルフの長老という座は穏やかな品性だけでは得られないものでしょうから。継承者にふさわしい人をついに見つけたと思ったら、イセリアは見る目がないし、サルミヤ。 I'm starting to think Zyg is actually just too picky about heirs. いつになったら私の継承者になってくれる人に出会えるんだ。 Act 3. A beautiful past. もう出発されるのですか？もっとゆっくりしてくださってもいいのに。 They really talk to people too. They're scary. Yeah, people is scary. わかんねえからな。制約の継承者と少しでも早く合流しねえと。決戦の日が来たら、私たちもあなた方と共に希望のために戦います。ですからその時まで。 Scary. どうかお元気で。ああ、君たちもね。私たちがいなくなったからってまた遊びに夢中になっちゃダメですよ。 Oh god, that sounds horrific, Bathwater. ミゼリアさんは絶望的なまでに賭け事の才能がありませんから。そうそう、次会ったらちょっと手加減してあげるから、変な人に騙されないでおとなしく待ってなさい You ね。 talk to the voices in your head. That's not usually healthy. At least it's not healthy when I do it. The voices in my head are all assholes. They clearly don't have my best interests at heart. あんなこと二度とやりません。制約の継承者様には会えなかったけど、エルフの皆さんに会えたのはいい経験でした。魔人戦争が終わって平和を取り戻したら、 Yeah, once the war ends and peace returns. Yeah, really? You'll definitely be there. 長老が
彼らはダンブライヤーを救った後、タラノルへ向かったと言っていました。もらったお金もありますし、森を抜けてタラノルに着くまでは護衛しますね。タラノルか。それじゃあやっぱり涙の泉に行ったのかな。涙の泉？何それ？継承者のくせにそんなことも知らないの？聖女よ聖女。オルビスの生命の力が集まる場所。ロビンと私はレファンドスから来たんだもん。They're from Lefundos? レファンドスでは女神教や聖約の継承者について話を聞く機会があんまりないんだよ。That actually... Huh. I mean, I guess with her level of tech that makes some sense. She has a gun. Lefundos seems to be the only place with guns on this continent. まあ、リタニアには聖域があるからな。外の大陸じゃ聖約の継承者の活躍を知るのは難しいだろう。信じられない気持ちもわかるぜ。話が出たついでに聞くけど、聖約の継承者 Oh my god, are they finally gonna explain this? はい。女神教の経典には創世神話とともに聖約の誕生について He would bring a gun to a sword fight? We saw her, she already did earlier. The goddess Diche vowed to Oh, this is in English. And all its creatures. She sent the heir of the covenant and spoke. Should calamity descend, my heir will rise up to deliver all from harm. Thus these lands shall ever be free from ruin. つまり聖約の継承者様の存在そのものが女神様がこの世界を守ってくれるという約束なんです。 Fish, may you shower. You better shower bathwater. でも女神の分身というすごい人が継承者たちを集める理由は何だ。他人の助けが必要だってことは、女神や聖約は完璧でも全能でもないってことなんじゃない？それはそれでもみんな Alright. 聖約の継承者が全てを解決してくれると信じている。そいつを疑う私の方が普通じゃないかな。You're not wrong, Robin. 無駄に鋭いな。でも今まで聖約の継承者様は魔人との戦いで一度も負けたことがない。To your knowledge. あと他の継承者が必要な理由は、チャンスを与えてくれようとしてるんじゃないかな。チャンス？魔人が狙っているのは私たちが暮らす世界で、犠牲になるのは私たちの友達や家族でしょ。彼らを守るのは他の誰でもない私たちの役目じゃないといけないの。だから一人でも解決できるけど、大切なものを自分の手で守るチャンスをくれてるんだと思う。そうよね、ザイ。継承者でもないやつに教えてやるものか。だからもういい加減私を継承者にしなさいってば。Yeah, he's choking him again. 継承者は資格を持つ高潔なものだけか。お待ちください。Oop, far away person. よかった。Oh, Assyria. 森を抜けていなかったのですね。What's up? What happened? 私たちを追いかけてきたんですか？何かあったんですか？ Is Rolla supposed to have like kind of buck teeth here? Blood. ダンブライアル、使徒が現れました。Oh, god damn it. Now we knew this would happen. Rabbit teeth. Oh, right, because of a rabbit thing. I went chipmunk, because that's what I usually associate that with.
Act 4. The Present Beyond Control. 皆さんが出発してから間もなく Yep, Nilgal. ニルガルが率いるナーガ軍団の侵攻を受け I まし wonder た if that was supposed to be like Nurgle. It got translated weird. おそらく今回ダンブライアへつながる道が開かれたためにその痕跡を追ってきたようです。ということは私たちのせいで A little. 皆さんを責めるつもりはありません。いつかまた侵攻される日が来るだろうと予想していましたから。ただ使徒に立ち向かって戦う私たちに力を貸していただけませんか。継承者である皆さんがいればきっと勝てるだろうと思ってるのかい？もしかしたら勝てるかもしれない。 Never mind, you can't shower right now. Someone else in there? 私たちは使徒テネブレアと戦ったことがある。あの時の戦力差を考えると援軍が来ない限り勝つのは難しい。 Yep. じ Ah. ゃあ逃げるっていうの？ That means you can stick around for more stream. 本物の悪党は正義は裏切っても仁義は裏切らないんだよ。勝ち目のない戦いに挑むのは子供と間抜けだけだ。ダンブライアは君にとっては大事な場所だろうけど You don't look excited about it. 一晩泊まった場所に過ぎない。命を懸けるほどの義理はないのさ。私も大した力にはなれなさそうです。ただの傭兵なので。わかりました。あなたに助けを求めることはしません。他の皆さんはどう思われますか？私はエルフの皆さんを助けます。私が継承者になったのはより多くの人を助けるためであって勝つためではありませんから。それじゃあ私も継承者でもないお前が言って You got a little dagger on her right arm. Robin? Does she? 簡単に割り切れない気持ちはわかる。だが She has some on her arm. I didn't notice it was a dagger. ニルガルは残酷で凶暴な使徒として知られている。テネブレアの時のようなごまかしは通じねえよ。待ってちょうだい。私はニルガルの弱点を知っているわ。そこをうまく狙えば勝ち目は十分あるかもしれない。 We'll open with that, Hanian. 奴の弱点とは何なのですか？ニルガルが恐れられているのは触れただけで命を奪う猛毒。Yeah, deadly poison. その毒は両肩の毒腺で作られる。奇襲をかけて両肩の毒腺を同時に切り落とせばニルガルの戦闘力は大幅に失われるはずだわ。でも少しでもタイミング Yeah, が she does have a little... I'd call that a knife, not a dagger. That's way too small to be a dagger. それはそうだけど何も得られない戦いだ。危険すぎる。何にせよ方法があるのは分かったんだから私はやるだけやってみる。行こうザイフリート。ダンブライアを助けに。待て。無謀だと分かってて行こうとするのはとりあえず向こうにつけばザイがお前を継承者にしてくれそうだからか？継承者とか継承者じゃないとかそんなのは関係ない。私はヒイラグ家のビクトリカとして行くの。大義のためという言い訳に逃げて正義と信念から目をそらしたらヒイラグ家は消えてしまうのと同然よ。 You think a knife is bigger than a dagger? It's not. I promise you. A dagger is notably larger than a knife in most scenarios. お前の父親は俺にお前を守ってくれと頼んだ。I'd say even a Bowie knife, which is probably the largest, like, combat knife, is still maybe about as big as a dagger. Depends on the dagger. Kind of. Daggers are less varied in size than knives are, is the thing.
お父様も戦場から逃げ出せるチャンスが何度もあったはず。でもそうしなかった。弱き者のための戦いで死を迎えたのは私にヒイラグの精神を受け継がせようと。それなのにその精神をお父様が残してくれた遺産を手放せるわけないでしょ。こいつ。ヒイラグ家を取り戻すには継承者にならないといけないから、これでいい？あの時家を取り戻したいと言っていたのは単なる私欲じゃなかったということか。はあ、仕方ねえな。止められないなら一緒に行って守ってやるしかねえか。3人で何とかしてみよう。Well, let's see. Not a big group, but ありがとうございます。それでは they might have a chance against Nilgal. ロビン。Nah. レファンドスを離れる時、私と約束しただろ。継承者として戦争に参加する代わりにいつでも私の判断に従って行動するって。君が勝手に行動するなら私はこれ以上君の保護者としてそばにいる理由がない。An unpermitted future. The fact the tips of Robin's hair are blue, you better keep it to yourself? No, share with the class. Hang on, are you equipped? Partially? Even partial equipment should do it, actually. Does it really bring real, screw it, give you some bond. You don't wanna? Fine, whisper it to the teacher. Act 5, an unpermitted future. 僕のせいで森が徐々に歪められていく。このままだと幼い枝がある場所まで。その顔。いつの間にここまで。 You don't know how to whisper. It means like DM on Discord. I don't mean literally whisper. あなたこそ花の香りを、梅雨の美しさを理解できないでしょう。そんな奴らに我々の森を渡すわけにはいきません。 That's what you meant? You don't know how to whisper? Well, you don't know how to spell the word whisper either. That's a hell of a voice. How the hell you spell it then? There's an H after the W. Yep, that's it. Whisper. 継承者を無事連れてきたわ。今こちらに向かってきている。なぜか嫌な予感がして先に駆けつけてきたけど、私を助けるためにかすっただけよ。まだしばらくは戦える。 Not if it was poison. 涙ぐましくて見ていられんな。抵抗すればするほど苦痛が長引くだけだ。我が輩にとってはいたぶられる時間が長くなるのは喜ばしいことだがな。外から Jesus. 言っていました。私あの言葉は間違っていないかもしれ No, ない。 you're fine at gambling. You just have a bad poker face. Tis nothing but a scratch. Tis but a scratch. こんな勝ち目のない戦い、すべてをかけたいと思ってしまって、少し、ほんの少しだけでも希望を抱くことができる。それで十分だ。
希望は固く信じて Poker face. I hardly know her face. Papa poker face, papa poker face. Ma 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 ma. 私があなたを大切に思っているのと同じくらい Yep, I beat you to it, Lantius. それならこの地とエルフを守れると信じる心を捨ててはいけないわ You think something different? No, I know what you were thinking, Bathwater. 私の信じる心があなたを守ることができるのな。イセリアさん、イセリアさん、大丈夫ですか？傷が。In the chat has a delay? No, I did. Here's the thing. Here's the thing. I did still say it before I saw the delay is let's see. The actual stream delay is 3 seconds. There's not a delay between me seeing the chat and, like, when the chat appears on screen, that's when, from my perspective, the same time I saw it. So if I start doing something before a chat appears on screen, that means I definitely started doing it IRL before I saw it. Because it appears on screen, like on my undelayed screen, as soon as it shows up in the chat. ニルガルの毒にやられました私が少しでも毒の周りを。そんな時間はありません。こうしている間も森は燃やされ、エルフたちが死んでいっています。 Yeah, and you're one of them. Finish typing it before I said anything? Without the delay. But here's the thing. Before you had said anything, I was already doing it several seconds earlier. 使徒をできるだけ早く倒すことだけ考えてください。サルミア、あなたも早くあなたの持ち場に戻って。Traitor. Ah, Lantius is upset. Ah. 私がデスティーネ様の名で精霊の力を集めてニルガルを引き止めてみます。その間に早く。You'll regret underestimating me. Right. Take this. I never let my guard down. Where are you looking? Yep. And get the purple moss naga. ニルガルがルエル様と神獣たちに集中して隙を見せたその瞬間、同時に両肩を。貴様だYeah, whatever you say, Dio. 今です、クラウ様。小バエが寄ってきたな。Oh dear. Ooh, that's red. 失敗しちゃった。 Ruh-roh. このままじゃ勝ち目がない。ザイ、お願い。今からでも私を継承者にして。私じゃダメならクラウでも。ここにいる誰でもいいから。 We kinda desperately need a power, my guy. 継承者になれるのは高潔なものだけだ。まだそんなこと。隠された真実を知っても世界を守れるものでないといけないからだ。 Even after knowing the hidden truth. The heirs don't know the hidden truth. That was a big plot point. 制約の継承者はたった一度も失敗せず魔人から世界を守り抜いた。それは事実だが真実ではないんだ。 No, it was a huge plot point in episode 1 that even the heirs didn't know. Wasn't it? Becoming an heir. Ready. No, I don't bring one this time. Alright.
数知れぬ魔人との戦いで制約が破れる瞬間もあった。女神はその度世界を滅ぶ前の姿に戻した。命の痕跡と運命の因果をたどり、何度も何度もかくして人々は己の死の記憶を忘れ、制約が守れなかった世界は全てなかったことになった。The goddess can just factory reset it, just delete the archdemon. She can't because he's not part of the world. She can do that to the world, but the archdemon isn't part of Orbis. He's another entity from outside, just like she is. Which is also why the archdemons, like, friggin'... why all the acolytes can retain their memory from other worlds, too. そうだ。世間の認識とは違って必勝を保証できる戦いではないんだ。この地に帰属する存在ならリーチェが世界を復元するとその時点の状態で蘇る。 Now here's something that doesn't make any sense. 継承者は例外だ。神獣と契約し超越した力を手に入れる瞬間。 Should have paid more attention to the story. See, this part is stupid because the acolytes can be brought back infinitely. Why can't the heirs? That's just dumb. 継承者にならなかったら何も知らないまま新しい世界で生まれ変わることができる。もちろん女神の力が尽きたらそれも叶わないだろうがな。私は I have to think the writers of this actually weren't paying attention either, because it's a huge plot point that Rast was incredibly isolated because he couldn't even tell this to the other heirs. No one else knew about this. That was a huge thing for his character in Chapter 1, in Episode 1, and were they paying attention? Because they're just mortals? So are the acolytes, at least some of them are. Some of them are just people from this world, I thought. And then again, they never really explained that shit. そうだとしても継承者になりたい。英雄になりたい願望だけで決めることではない。これは今まで私を苦しめてきたのは死への恐怖じゃない。お父様が亡くなった時。Our friendship? You really don't know? It's not adding up. そしておじさまがヒイラグの名を汚そうとした時、何もできなかった自分の無力さだったの。私にできることをやらせて、私に守りたい人たちのために戦う力をちょうだい。 As long as the plot works, it doesn't, is the issue. もう限界です。あとは他の奴らに任せるしかねえか。だがここで倒されるとしても最後までやれることは全部やってやるぜ。 Since I should earn my keep, let me put in some effort. エルフたちとビクトリカが逃げる時間を稼ぐためにもな。そうですね。ルールも最後まで一緒に頑張ります。 Oh, he can just keep popping that shit out. Wow. ニルガルの毒がだんだん回ってきている。でも皆が戦っているというのに弱音を吐くわけにはいかない。あと少し、あと少しだけでも。 Oath of the White Flower. Oh! Get ready.
However, I pledge myself. Let's get it over with. I need some shut. I hate hassles. So I'll deal with you all at once. Well, in fact, she has undispellable poison. Yeah, it's a good additional detail. Bloom. As you command. Last chance to run. I may be no hero, but I can still be your worst nightmare. Boss. Ow. I'll give you a rest. I'll give you a taste of real battle. You're no fun. Fortune will favor us. Let's see. Da-da-da. Goddess. Give yourself a little heal. You're quite injured. So is she now. In full bloom, the sword of flowers. Get crit, idiot. Last chance to run. Just give it. I found it. Oh dear. もう次は本当に耐えられません。デスティーナ様、そんなこと言わないでください。私はずっとデスティーナ様の心の中で生きていますから。みんな諦めないで。パンパン。ビクトリカ様。お前、その姿。今からは私が前衛で戦う。ねだかえ。らもう少しだけ耐えてくれる。はい。 What's this? You wanna go? Victorica, now an heir has arrived. Let's see. Immunity to all allies for 2 turns. He's proportional to target's max health. Target's max health, ooh. That is a tank shredding attack. Have already been inscribed. Along Let's get it Yep. over with. I need some show. Go dodging. Bias area. I'm a lot more tenacious than I let on. Let me teach you a lesson. Poison bomb. Yep, just barely. いれば命は助かっただろうに、自ら死を選ぶとはな。貴様らに勝ち目があると本気で思っているのか？未来が本当に存在するのか、そしてそれが私たちに許されているものなのかは分かり Yeah, ません。 look, they're all set up to come out at the same time. Well, mostly the same time. けれど Sometimes there'll be gaps, but 時にはそれが存在しなくても許されなくても信じて前に進むべき瞬間があるものです。何のへりくつだか意味がわからん。頭が悪いせいで高度な言い well, 回し you は big 理解 dummy. できない Clearly, you みたい just ね don't get what we're saying. まあ、所詮ヘビ頭なんだし、そんなもん。 You have a dumbass snakehead. Of course, you don't get anything we're saying, idiot. あいつ言い方雑になってねえか？ Who taught her that? まあ、確かにその通りですしね。貴様ら、我が輩を侮辱する気か？今さら継承者が一人増えたところで結果は Flash. 残念。一人じゃないんだよね。Who said anything about just one extra heir? Wee! Shun not injustice, and uphold virtue and Full conviction Victorica. unto death. Such is the creed of House Hillog. Yeah, I think she just carried whatever stats you gave to the incomplete version. She's a knight, obviously. You want to voice act someone in Epic so bad?
it's not the highest bar. Like, a lot of the people in here are people who are in a bunch of small stuff. Not necessarily the big ones. So I think that is a feasible thing to achieve, frankly.それでは一刻を争うことですし、すぐに行きましょう。私は先にダンブライアへ向かいます。印を残しておきますから、それを辿ってきてください。わかった。初めて行く道でもないし、来た道を戻るくらい簡単だろう。もし今度制約の継承者と合流しても、あんまり冷たく If you get paid, you won't even care. Need money to gamble after all. Yep. 君たちもわかってるだろうけど、リナークは助けに行こうとしたのに。もうやめて。心配しないで。そんなことはしないよ。また会えたなら、それは純粋に喜ぶべきことでしょ。そうです。私もリナークさんとロビンさんにまた会えますようにと祈っています。ロビン、俺もそれなりにいろんな経験をしてきた人間だし、お前の選択を理解できないわけじゃねえが、そんなんじゃ本当に大切なものを失っちまうかもしれねえぞ。呪いかい？別れの言葉にしてはちょっと味気ないね。いや、実体験からの話だ。逃げられる戦いじゃねえなら、仲間が一人でも多く生きてるうちに勇気を出した方がいい。ただそれを知っておけってことだ。こうしてる時間はないんじゃないの？早く行きなよ。君の言う通り、一緒に戦ってくれるエルフが一人でも多く生きているうちにね。さて、それじゃあ私たちは引き続きタラノルへ向かおうか。はーい。Come on. Come on. リナーク、完全に拗ねてるな。機嫌を直すには。You're leaving a bunch of people to die a poisonous, fiery death. 君は大丈夫なの？故郷を離れるのに。私は正直、幼い頃にダンブライアを離れたので、故郷といっても大した愛着がないんです。現実主義者として、ロビンさんの言うことが正しいとも思っています。私のことを理解してくれる人が一人でもいてよかったよ。でも、気になることが一つあります。ロビンさん、どうして裏社会から離れようと思ったんですか？裏社会の秘密を知った人間が表社会へ出ていくのを黙って見逃してやる人なんていないと言って、そして表社会での人生を夢見たけど結局叶わず始末された人たちのことを愚かだと嘲笑っていたし。理由なんかないさ。あの仕事も長くやってると飽きちまってね。Is that an excuse? それに私ほどの腕があればそんな。リナークは違いましたよね。継承者になって力を手に入れる前はロビンさんにとってお荷物でしかなかったはずなのに、どうしてそばに置いたんですか？何が言いたい？いつも打算的で冷徹なふりをしているロビンさんにも何のメリットもない選択をする時があるんだなって話です。リナークを引き取るとか、私を助けるとか。それでも私はあいつらとは違う。正義感や使命感に動かされたんじゃない。あれは単なる気まぐれだったんだ。私はすごい人でも優しい人でもない。むしろその逆に近いよ。なんで笑う？ロビンさんが照れる姿を見られるとは思いませんでした。君、ずいぶん生意気になったもんだね。いろいろ教え直した方がいいのかな。でもその方がいいと思いませんか？
すごくも優しくもない普通の人間でも誰かを救うことができる方が。ロビンさんにはあのリナークって子も未熟で頼りなく見えるでしょうけど、そんな存在でも誰かを救えるんです。でもそれは逆に言うと、何もしないのは助けられるのに助けないのと同じってことです。あの子はきっとそれが耐えられないんですよ。でも必ずあの子がやる必要はない。誰にでもできることなら他の誰かがやればいい。 But is there someone else who can do this? 私はリナークが成人するまで守ると誓った。死ぬまで戦わせろって意味じゃありません。一緒に逃げる代わりに一緒に戦う選択肢もあるって話です。リナーク、何？やるのはできるところまでだ。決して。言ってもいいの？ああ、今ならまだ間に合うだろ。クルリ、案内を頼んでもいいかな？もちろんです。でも戦闘には参加しませんよ。事なかれ主義がモットーなんで。Fair enough. A wound that won't heal. Bitch. 毒腺を切り落としたから少しは歯が立つようになったはずさ。リナーク、それにロビンさんも。お礼は後にして、今はあいつを何とかしないと。身の程も知らぬ虫けらどもが。 Venomless bitch says what? ひねり潰してやる。 I was hoping you would say what. You're weaker than I thought. Alright, get his ass. Is that Dio? I think that is also Dio, just like Zyg is. As you command. Forever, I pledge myself. You'd better be prepared. Whatever Immortal happens, Heart. I guess. What is that? Suffered in one attack does not exceed 20% of max health. Fair enough. Since I should earn my Stops people who've been in here from instantly wrecking him. Don't patronize me. I ain't a child. My pride is the Hillog's pride. Let's all witness it this day! You'll regret underestimating me. Let's go, let's On go! my way. Get ready. Yep. Eh. ミルクルの毒が。待ってて、私がルエル様にお願いして。サルミア、今私一人のためにそんなことをしている余裕はないわ。私がイセリアの代わりに戦うよ。じっとしていれば毒の回りも遅くなるはずだし、あと少しだけ耐えて、この調子ならもうすぐニルガルが Yeah, we've almost got his ass. リナーク様、私はですが、来てくれなくても仕方ないと理解していながら、心のどこかではあなたを待っていたみたいです。だって最後にあなたの顔を見れたら、こんなにも嬉しいのですから。 Last time might also be correct is the worst part. 喋らないで休んでてって言ったでしょ。俺はあいつを倒した後、いっぱい聞いてあげるから。 Oh, that's the tag. Come on, what's even the point in struggling? Yeah, they just have it built in so you can't quite kill him fast enough. 我が輩があんな奴らに。 Tag, the feature no soul uses. I've used it on the rare occasion that I needed, that I desperately needed the person I picked as support.
other than that, you're correct. Like, for very specific, tough boss fights. そうみたいだ。だが一人で帰るわけにはいかん。忘れられぬ贈り物を与えてやろう。地獄で会おう。自爆して毒をすべて撒き散らす魂胆よ。防ぐのは間に合わない。避けなさい。満月よ。 Full moon, crowd all creation in your silver light. Oh, I think the cavalry's here. Hey, huh? Where'd all the fucking fire go? 違う。これは行安の一族の保護の術式だ。という。遅くなったけど、なんとか間に合ったみたいだね。怪我はないかい？ Yeah! 血と毒に染まった地に舞い降りたのは初雪のように白くあどけなさが残る一人の少年だった。その非現実的な光景を目にした者たちは誰もが気づくしかなかった。この少年が女神の代理人であり制約の継承者ラス・エクレールであると。Alright, one more. Oh. Hang on. Really? In a costume? But yay, our boy Vildred's here. Let's do it like this, why not? What I like, though, is that they went pretty deep into Rastlorn backstory. Well, they haven't done that yet, so... ease off. You're playing a Crusader Kings 3 mod. Which one, Bathwater? Lord of the Rings? Good. Whip thunk. Hold on a sec. They do it later? Yeah. That was the point I was coming across, Lantius. Remember the spoiler thing? I don't know what's gonna happen next, so maybe don't tell me what's gonna happen next. だから足元に気をつけろって言っただろう。血のせいでかなり滑るんだ。He plays Aragorn in Massacre Rivendell if you so wanted. It's not really a spoiler. Still, it's something I didn't know yet. なんだか思ってたのとはちょっと違うね。ぼーっとしてて。それは神聖冒涜だ Do you want to be burned at the fucking stake? Shut up! ところでイセリアが見当たらないわね。 That's a different outfit for Kisei. 最も勇敢に戦ったエルフなのね。言われてみれば途中から姿が。Poison. イセリアは目よ、あと少しだけ耐えて。イセリア、全てが終わったら世界樹のところへ行きましょう。そうすればあなたもわかるでしょう。 Oh. 私はもう手遅れなの。サルミア、私は大丈夫よ。あなたの言った通り希望を捨てなくてよかったわ。私の希望があなたを守ることができて本当によかった。この戦いが終わったら Yeah. お伝えするつもりでした。 Like, it's not a spoil, but it didn't spoil what's going to happen in the story, but it's still something I didn't know yet. And I didn't ask it yet, so like, you're telling me something you liked about the story that I haven't been able to experience myself. So now I know it's coming and I'm prepping for it. And I want to be a little blinder on this one. そう。
哀悼の意を表すわ。最初から私がついてきてたらイセリアは死なずに済ん It's だかもしれ alright. ない。 Just... Unless I ask the question, maybe don't answer it. 助けられたのに私が助けられたかもしれないのに。とにかく被害が広がる前に魔人軍の残党から片付け Hello, plot device for the episode I hate. They'll never really explain how you're apparently able to do that, but it's fine. 悲しむのはその後だ。 You made a severe and continuous lapse in judgment. It was a small lapse. You can't escape. Master of all life, by your splendor! I can't lose. To me. ここならイセリアさんも安心して眠れると思い Dang, ます。 Isseria died in the Sixth World. ごめん。俺がもっと早く来ていたら。 Weird seeing Ras in his episode 1 appearance again. ラス様のせいではありません。それに私はどんな形であれまたいつかイセリアに再会できると信じています。一筋の風になってさえずる小鳥になって That line again. 落ちる花びらになってなのでラス様イセリアが命を捧げてまで守ろうとした私が彼女と再会できるこの世界をどうか守り抜いてください。そうするよ。それが俺の義務だからね。あなんだか制約の継承者様って私の想像とはイメージが結構違う。お前の想像ではどんな感じだったんだ？ What exactly were you picturing? すべての命を温かく包み込む女神のような人？それに何でも知ってて何でもできてそんな感じ？でもなんかあっさりしてるし行動はどこか抜けててOnly Vildred gets to laugh at that. お前そんなこと言っちゃダメだって言っただろああ、いや大丈夫だ。俺はイゼラ王朝所属ではあるけど別に熱烈な信者じゃないからな。それに俺もラスを初めて見たときはそう思ったんだ。でも魔人戦争の間だけ目覚めて戦って平和が訪れたらまた眠るのを繰り返す存在なんだ。人間界であまり過ごしたこともないやつが俺たちのことをどれだけ理解できると思う？あいつもかわいそうなやつなんだよ。 It's actually kind of tragic when you think about it from a narrative standpoint, right, viewers? さあどうでしょう。みんなに無関心なあの態度こそ万人を愛する女神ディーチェの姿に近いのかもしれません。平等な愛を与えるためには例外 Yeah, sure, right. 確かに。でもなんだか少し寂しい。そうね。私はただ女神が彼に寂しいという感情を与えていないことを祈るだけ。 She didn't. We know for sure she fucking didn't. Chapter 2 end. And they're still teasing us because that's still not Origin Ras. Chapter complete. Aw, but this was my secret place. Why don't I you test take it your you're luck? here to take a load off things. Come back soon. I no longer have the hero's journey at all, which I'm of two minds about that. How are they gonna
get people those free ones now without it, though. Could be a different way to do that, or do people just not get those characters for free anymore? One of those is not like the other. Waiting room. Oh, right, I that's... didn't think anyone else came to the chapel. It's in the Orbis Guide. Journey of Succession. Oh, they got rid of, like, all the other, like, bonus things. This is where the hunts are. Like, really all the reputation stuff is just gone? No, wait. Reputation. Okay, no, this stuff is still here. Alright. What am I doing here so late at night? It's rude to ask a lady her secrets. So I guess all the, like, guaranteed ones I've already gotten then? Oh, there's more of these. Guide. Here we go. Journey of Succession, I guess I already did that. But anyway, like I said, I think that'll do it for this one. This is like 10 minutes earlier than I'd usually end, so that's not so bad. I don't know if I'll do this again Thursday or Monday. I honestly am not sure. You'll miss me? Thank you, Bathwater. But I'm also of two minds about what game I'll play tomorrow and what's gonna fill in that kind of slot. Because one idea is Warhammer Inquisitor, which is a kind of Diablo-style Warhammer game. I played it before, couldn't finish it because of a save file mishap. So I never finished it on stream, and this was before I was doing VODs, too. The other game I had in mind was maybe playing Kingdom Come Deliverance. Because I do have the first one. And I've never beaten it. Maybe I'll put up some kind of poll, maybe I won't. But, for now, I'm gonna stop the report. You love? Yeah, I know. It was kind of your suggestion that made me remember I have it. Anyway, I'm gonna stop the recording for YouTube here. As always, thank you so much for coming if you came. If you didn't come, you don't get a thank you. Bye-bye, YouTube.